Capitulum alterum et quadragesimum bellum et pax. Exiti rivi ab urbe condita libro primo, non nullis mutatis et pretermissis electio secunda. Dum ea ibi Romani gerunt, antenatium exercitus per occasionem hostiliter in fines Romanorum invasit. Quereriter exercitus Romanos, eos in agris parsus oppressit. Hostes igitur primo impetu et clamore fugati sunt, oppidum captum. Romulum duplici victoria ovantem mulieres raptae orant, ut parantibus suis detueniam eosque inquitatem accipiat. Ita rem Romanam qualescere concordia posse. Id facile impetraverunt. Inde contra crustuminos bellum inferentes profectus est. Ibi etiam minus certaminis fuit, quod alienis gradibus geciderant animi hostium. Ex utraque civitate frequentes Romam migraverunt, parentes maxime ac fratres raptarum. Bellum Sabinum. Novissimum ab Sabinis bellum ortum est, multoque it maximum fuit. Nihil enim per iram aut cupiditatem actum est, nec ostenderunt bellum prius quam intulerunt. Non solum vi, sed etiam dolo usi sunt. Spurius Tarpeius arci Romanae praerat. Uius filia Virgo forte aquam petitum extra moenia hierat. Ei Tatius auro poricendo persuasit, ut Sabinos armatus in arcem aciperet. Accepti Sabini, Tarpeiam negavere. Seu ut ad potius oviquam dolo capta esse videretur, seu exempli causa nequis impune patriam suam proderet. Additur fabula, Tarpeiam Mercedem ab Sabinis postulavisse, id quod in sinistris manibus aberent. Nam Sabini aureas armillas magni ponderis brachio laevo gematosque annulos abebant. Ergo Sabinos pro aureis donis scuta in eam conjecisse. Tenuere tamen arcem Sabini. Atque inde postero die, cum exercitus Romanus inter Palatinum Capitolinumque collem instructus esset, non prius gescenderunt in locum aequum, quam Romani, ira et cupiditate arcis recuperandae agensi, montem subiere. Uterque dux suas copias ad pugnam concitabat, Sabinos Metius Curtius, Romanos Ostius Hostilius. Hic milites suos iniquo loco pugnantes, animo atque audacia sustinebat. Ut hostius cecidit, confestim acies Romana cedere coipit, ac fugata est. Adveterem portam palati Romulus, et ipse turba fugientem actus, arma ad caelum tollens, Jupiter, tuis, in quid
Iussus avibus hic in palatio prima urbi fundamenta jeci. Arcem iam scerere emptam Sabini abent, inde huc armati tendunt. At tu, pater Deum hominumque, hinc saltem arce hostes, deme terrorem Romanis fugamque foedam siste. Hic ebo tibi templum statori Jovi, quod monumentim sit posteris tua, praesenti ope servatam urbem esse voveo. Haec precatus, velut si sensisset auditas preces? Hinc, inquit, Romani Jupiter optimus maximum resistere, atque iterare pugnam iubet. Resistere Romani tamquam caelesti voce iussi. Ipse ad primores Romulus progolat. Metius Curtius ab Sabinis princeps ab arce decurrerat, et effusos egerat Romanus per totam vallem, ubi nunc est forum Romanum. Nec procul iam aporta palati erat, clamitans. Vicimus perfidos hospites in belles hostes. Iam sciumque longe aliud esse virgines rapere, aliud pugnare cum viris. In eum haec gloriantem cum grobo ferocissimorum juvenum Romulus impetum facit. Ex equo tum metius pugnabat, eo facilius fuit eum pellere, pursum Romani persecuntur. Et reliqua Romana acies, audacia regis Acensa, fundit Sabinos. Metius, equo strepitu sequentium trepidante, in paludem sese conicit, et aegre e periculo evadit. O Romani, Sabinique in media valle inter duos montes renuant proelium, sed res Romana erat superior. Tum Sabinae mulieres, quarum ex injuria bellum ortum erat, crinibus passis scisaque veste, victo malis muliebri pavore, ausa se sunt, se inter tela volantia inferre. A latere impetu facto, in festas acies diviserunt, hinc patres, hinc viros orantes, ne sanguine nefando se respergerent. Si vos piget connubi inter vos, in nos vertite iras. Nos causa belli, nos causa vulnerum acaedium viris ac parentibus sumus. Melius peribimus, quam sine alteris vestrum viduae, aut orbae vivemus. Movet res cum multitudinem, tum duces, silentium et repentina fit quies. Inde ad faedus facendum duces prodeunt, nec pacem modo, sed civitatem unam ex duabus faciunt, regnum consociant, imperium omne conferunt Romam. Ut Sabinis tamen aliquid daretur, cives Romani quirites a curibus appellati sunt. Ex bello tam tristi laeta repentu pax cariores Sabinas viris ac parentibus, et ante omnes Romulo ipsi fecit.
Itaque cum populum incurias striginta divideret, nomina earum curis imposuit. Eodem tempore et conturiae tres equitum conscriptae sunt. Ramnenses a Romulo ab Tatio Titienses appellati, lucerum nominis origo incerta est. Inde non modo commune, sed concors etiam regnum duobus regibus fuit.